Short po. Day, Pacquiao, I miss you. Mimiss kita. Amoy gasolinas, Mayor. Mamimiss ka kita, Day. Alam mo na yan. Day, sobrang Pacquiao ko. Ang dami ko natutunang kalokohang kagaguhan. Oy, ako rin pala. Marami. Oh. Natuto ko magmura. Utang ina. Sayang, mamimiss ko burat mo, Doy. Ikaw, bunso. Punta ka lang sa bye-bye, Day. Darwin! Kasi alcohol. Oh, kasama Black Day. See you soon, Kas. See you soon. Sobrang bait na na. Pasaka Black Day. Pacquiao. Pasaka Black Day. Pacquiao. C-U-E. Todo lang Pacquiao ah. Ah. What will you say today? Hi Day. Pacquiao Day. Ano yan? Day, kasama Black Day. Todo Pacquiao ah. Oh. Kasama pa Black Day. Oy, Day, Bolbiabo! Day, kamusta, Day? Todo Pacquiao ah. Day, excited ako. Excited talaga ako. Excited ako makasakay ka lang. Doy, promise, excited. Doy, angkas lang ako, Doy. Doy, Pacquiao ka, Doy. Oy, Doy, wait lang. Ako conductor sa aeroplano mo. Pacquiao, Doy. Goodbye. See you next soon. Yeah. Pwede mo yung pasporo, maya, please. Yan? Hey! See you in Manila. Dumb and Dumber. Jim Carrey, man. Visit ka mo kaya rin para Jim! Hey, Jim boy! Hey, Jimmy! Todo nila comment, todo Pacquiao. Pacquiao time mo. Pacquiao. Kita, sorry. Pero yun talaga natutunan ko. Yan natutunan ko sa'yo, Pacquiao. Ito ang influensya ni Day. Day, more ka pa. Lighter. Gusto yung lighter. Day, dami ko nalaman Ay, kanta tita. na bastos dahil sa'yo. Libag! Pacquiao ka, libag! Ilong! Hello. Uy, kadali, uy! Type sa influensya eh. TV nyo, ano daw yan, sa TV. Hi sa mga kapamilya ko sa States. My brother. Leave it prison. Day, seryoso na talaga. Masasabi ko lang sa'yo. Pacquiao! Uy! Ikarinyo! Patingin daw ng meron. Nandito na si Day, tingnan mo. Oh yeah! Bert! Ayúdame, ayúdame. Ano masasabi mo kay Thursday? Ayúdame. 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 Ayúdame, comprendo. Comprendo, ayuda. Boy! Pak!